Oke guys, selamat datang di mana ini? Mana kita ini? Podcast Putri Naila. Ho jo tong tamuku ya. Ah, mas kuno mu baen ma. Tor to the point ma. Bae. Tor gas. Masih tor gas. Ih, juga. Ah, bi pe ma. Selalu hita. Ai ndang maradi be hita, ndang singgah be hita. Langsung nama hita tu Samosir. Pulau Samosir. So na mangan be non i. Be di mangan be. Songon be hepeng. Songon be hepeng. Nge habis. Ah, sus kuno mu bae. Olo, au tamu nuaeng, i di do minumanku. On ma bagi dua. I ma bagi dua hita. Ingkon botoonmu do aha kesukaan ni tamu. Oh, ambil dulu nak bandrek bapak itu. Sebelum nangkaning ro ho tuson, nga hutor bandrekmu. Maksudhu. Ah, maksudmu. Boha do ni ma nomor hei. Tenang ma ho. Ala na huboto do si malas so. Mau bergerak. Jadi sengaja do songon hujalo. Ingkon nomor tempat ningku. Alai deba, ho, ingkon sidea ho do pala cangkirna. Olo meruak na istilahna ho ingkon. Tong do iba manuang. Ai, ingkon mangan songon i, ingkon boto do. Ah, songon i sude. Oh, i do mas. Ah. Baik. Baik, bah. Ah, asa kuno mu. Ada ugi bi. Sering-sering udah ngabah hati, songon na tabo do, ahon ni. Baik. Tos do tong. Ah. Bapanta do i ho. Sumarsude di. I don't like it's soda. Jadi rupani. Ah, rupani. Kenapa serius su rupani ni muse na laho baru deo non. Baik. Na laho sungkunon. Ah, sungkunonmu. Baru te. Wah, i konflik ho torus masak angki. Ndang las roham humasak, masak angki. Hape sebenarna, sungkun ma natuatuangku, ndang hea marlompok au. Hape huusahahon ma rupani istilahna belajar, belajar. Alai torus i konflik ho do pade ti. Hape molo suami istri i ndang boi do mangkonflik alai secara halus mantong. Ada halus suara orang ini. Ndang, ingkon adong do tong suami istri istilahna. Enak ya, biarpun tak enak. Asal lebih. Masakanmu enak ya. Andi do, masakanmu enak, anggo so tabo. Ya, biar lebih, biar nggak down gitu loh. Aduh, doh, doh, doh. Anggo sogot lebih, marpikir ma iba, boha naeng baenon. Iba ho sesala. Nah, Usuk do ma jo tu ho. Molo nga sala, ji, benar do ho ningon. Ah, songon i. Iba, iba. Tujurang be. Iya, itu beda. Songon i, songon on. Masakanmu, icak i ho immu. Masakanku. Oh, masakanmu. Oh, masakanmu. Icak i ho immu tu au. Dohot ho ndang tabo immu. Husungkun ma jo ho. Molo ndang ho ndang tabo, dohononku ma tabo do ningku. Hape tompu ma adong tamu mangallang. Tabo do immu tong. I do. Dalam arti na bina pe songon i asa adong do perubahan. Kan ho ma jo nimmu, bahasa konflik ho. Ho ma jelas hudokkon nangkin. Jadi on pembahasan tong kembali ma muse tu na marlagi-lagi tundon. Kasi da sudo. Aha tu komplain? Kan i do nuaeng. Ai bereng ho berge dibutuhan. So nger-nger. Berge dibutuhan. Non terapi butuhan i. Ani ma tarida. Berge butuhan si Putri. Nga bereng ho. Alani aha i? Alani minyak i. Bukan dong. Songon on do dohononmu. Bah, dohononku. Tabo do masak hamu, ale marsogo, songon on ma baen, songon on. Oh kan, na langsung do. Ale, na rai contohna tu otik na ama lope. Ndang adong. Nih. Begini, begini. Ho tong, boi do ho sajo mangalompa indahan, mi, segala macam sajo. Hape ikut 3 jom, boha ma si bagak. Nih. Asuhari baen cepat, ndang mulak ho da. Masa 3 jom? Aduh, baen cepat enggo so marjual. Jadi, belum berjual ho, songon dia ma. Kita ma marjual kita. Ada kurang marjual. Sana lah marjual mandok ho. Ih, sana lah marjual. Misal molo parjual ho, berapa parpaiman ni jolma beda. Bolo ma dileppari ono di dapur i. Nih. Tang tu si pembahasan, tang tu parjual kita membahas. Nggak ada jalur i. Iyalah. Nih. Lagian molo boi cepat, wah, sengku lebet. Molo boi cepat, nanti bisa kerja. Nanti sudah minyak. Nasi ketiri dulu, Pak. Dokter ini kene. Ketiri kene ini. Di ini. Biasa lo, ni, biasa lo, ni poros, ni ngon. Asa dapot ikan ni. Anggo ndang, tutu ho sabali, pekul soni. Idung ma. Oke, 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 oke. Ndang, antong molo tong mambaen minyak sebelum manggoreng. Ika sebelum minyak, di mahal. Sonari nga mahal be minyak, makana hami manggoreng. Jadi ula marsogot mangaruhus ma. Oh, dengke ni. Asa molo butuh ho. I sebenarna balga butuhan nang alani. Boto alani aha i? I ma faktor na paling utama. Alani aha? Ai do na niallang setiap hari. Bukan. Nah. Itu karena memang pergerakan kurang. Alani aha pergerakan kurang? Molo minyak, kebanyakan makan minyak kan itu lemak. Lemak itu kan jadi lemas. Lemah. Kenapa kita lemah? Karena minyak. Jadi bagaimana kita olahraga kalau kita lemah? Bagaimana kita bergerak kalau kita lemah? Itu karena memang penyebabnya minyak semua. Makana ho pagi-pagi, dung otok ho unang di atas ni jam 9. Ih, di atas ni jam 9. Manang di atas jam 8, manang di atas jam 7. Dung ho manang setengah 6, manang jam 5. Hah. Untuk kempes itu ya? Ndang. Si? Pas dung ho jam 5, baru mangalompa ho kan, ho mangirisi. Baru ra dung ho ma istilahna. Asa boha? Asa bergerak. Boto ho do mambakar lemak i jam piga na tot na baga? Jam 1, jam 2 siang. Ima. Jam 1, jam 2 siang, tolak mu i. Oh, soalna manang ho, ngil-ngil ma ho annon. Tapi ke, aha do tong sopo-sopo. Aha do. Jam manang sopo-sopo. Tapi jaket-jaket i. Anggo tong parasut. Jaket parasut i. Daong. Usaha ma mulai jam 5 pagi. Dung boi anu kursus. Boi nomor butuh hami. Dokkon ma nian asa do mangurupi au. Emu. Daong. Sekalian olahraga do i. Lagi wala bereng ma. Sudah perlu wala jam. Baru lari-lari ma ho, lari-lari, lari-lari. Ahu dokkon lari-lari pe parjolo-jolo di pukul pagi-pagi. Jam 5. Baen ma jam 5, anu bisa siang. Baen ma tolu hali sadari. Ada luar dulu, ada pamatehon do. Ndang antong. Satonga-satonga jam. Ai, kira lo, baku dak kupi olahraga tang mate. Ba, anggo so adong dope beko puding niba. Satonga-satonga jam. Hah? Hah? Buktina unang uli panre. Ah, tarsor do, iba na anak mandok maruhor. Anggo na paling dia do. Au. Ima ganti ni mangurut, mai kadar na diurut. Atar do ho mangurut, sai na laho ia olo mangurut to. Gantina, kan laho mangurut dia tu ma, mainum bandrek. I do songon na mangurut nama i. Beda di. Besar rupa nama i. On ma sebetulna na niinummu. Mambabel kebutuhan ma. Nga idokkon. Molo mokmok, lok ma jo mokmok. Alana na jolo nga loja au kurus. Boto ho do i so sampe boi manimpan. Antong. Aek. Baen ma jo. Tambai torus miak ni ikan i. Daong. Ai di. Molo ho do ho. Saonnari kurangi ma jo. Alai san na jolo ho, mokmok do hubereng, ndang hea hubereng kurus dope ho. Maksudhu songon dia naeng bentukmu molo kurus so i do tong. Alai hubereng ho kurus. Asal. Wah. Nih. Ndang hea naeng kurus iba. Nda hubereng. Six pack. Six go. Nih, nda porsea. Nda, be porsea. Ada six pack-ku na jolo. Kelas sada, mulai SD, SMP, SMA. Au ma salah satu timnas ni setiap sekolah i. I ma bayangkon. Timnas aha immu? Kelas sada SD, au ma lumba lari. Lumba lari 100 meter. Lumba telor. Lumba telor. Ai. Na, ibaen do i. Kelereng. Tolor do ibaen i. Ni, aha na i. Nang kelereng. Tolor do. I ma, na jolo. Daong do pialangku i, piagam. Anggo mokmok au songon on korona. Jadi boi. Au timnas pemain bola, marbola kaki. Tingki SMP, au do pemain voli. So, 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 sama so, so. Main bola. So ma so. Nah. I kan waktu hubereng ho ningku do kan. Kan tingki SMP, SMA, SD, hubereng ho, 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 ho. So tanda bereng isa ho. Nah. Masalah na so hea do nang ni do mengalami. Na so hea dope hubereng. Take note. Ndang hea dope hubereng ho kurus manang na balga butuha, ndang balga butuha. Unang ra tu SD, aha. Molo olo mamereng, sada kuncina. Kurangi ikan na holan i lah. Kurangi kuncina i. Maksudhu berusaha ma jo tong. Asa hubereng. Ia dung berusaha, dia bagi hunu aing. Aha i. Ikan i marangin-angin so di carano, ingkon jolo poros ningon-ningon. Asa kuning, di pintu, habis dia miak nai. Syukur ma. I ma berarti tangan dukung mo, holan ma jujui, ah, syukuri ma mu. Syukur songon i. Tebe begini gitu, ya, marhosa ma i masuk. Au na kaboy do pohon so i som, jolo patiris, patiris, patiris. Agak, songon i. Ndang alani, maksudhu, asa ia do hubereng antong. Lagi pe mangalului baju nang susah. Ho ma na susah mangalului baju. Baju aha? Manang segi baju aha? Silelong, silelong. 3 taon na terakhir on memang so hea na turbe. Sedia. Huboan do baju kemeja na rek 10 biji, au pernah buat itu. Hah? Robegan ni segi do. Ya, istilahna ma jo. Pas dang ni mula bebel gau do. Sedih. Daong na buat. Jadi, ho orang ini baik. Berusaha. Ah, ben. Lai ma, oru i miak ni. Ho kan na kudi-kudi alam do torus. Saya dong saya be mok santan. Soda, minyak. Ima, ape hos be hona don. Ima. Olo kan molo diallang ho pe i, molo sesuai do dengan olahragamu, pasti keluar do i. On antong diallang ho i, anggo sai hundul do ho, malas bergerak, ya lemak lah. Itu sih, Om. Coba, coba. Molo nga diallang. Na lain ma pas, songon na mokmok on. Sai tamba mokmok annon ho. Molo tamba mokmok. Husyukuri ma jo. Ai sugari naeng kurus au, hatop do kurus au. Hatop boi do diet au. Jadi menurutmu mokmok do au? Mokmok ma. Bo. Jadi maksudmu? Sispek. Sispek. Ini kebutuhan songon i. Holan mokmok on do sungkunonmu sonari? Jadi, anggo pe? Kayak na holan i ma jo. I ma jo? Jadi dohonon na tor lekian. Sigar na sigar. Sogot ma, jolo mamereng penayangan ma no. Pilihon ma, sigaret do, yuruk do. Ah, gabe lomo-lomo. Yuruk. Oh, be igora iba husan, igora iba husan margaji do da. Daong. Igora tu san, igora tu. Siput rima ngurto, siput. Urut bapa. Makana mangurto pe marpikir di bel-bel gam. Coba jo kurus so mangalasing, pasti dia kembali ke mau. Las cai-cai manguru. Ola manjama pe iba. Nga jolo parjolo ngel tangan niba. Nga pola manjama. Lebih ner pe daging mi. Songon na ngel. Jadi. Oke guys, gitulah guys. Nggak tahu lagi dia mau nanya apa lagi. Cuman mau itu aja katanya mau ditanya. Udahlah ya. Sip.